Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Къорд резонансон уголовон хъуыддаджы фӕдыл фӕдагурӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдон тыххӕй президент хыгъд радта генералон прокурор. Президент бабӕрӕг кодта кадетты скъола. Уый бындурыл уагъд цӕуынц Уӕрӕсейы Хъахъхъӕнынады министрады ахуырадон уагдӕттӕм бацӕуыны фӕдыл фӕлварӕнтӕ. Президенты бузныджы гӕххӕттытӕ ӕмӕ грамотатӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд генералон прокурор Собаты Григориимӕ. Уый паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодта къорд резонансон уголовон хъуыддаджы фӕдыл фӕдагурӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл информаци. Собаты Григорий президентӕн фехъусын кодта Мамиты Ричарды амарды фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕдыл фӕдагурӕн куыст куыд цӕуы, уымӕ. Ацы фыдракӕнд арӕзт ӕрцыд ацы аз донӕртыккӕгӕм февралы горӕт Цхинвалы. По данному уголовному делу практически завершены все следственные мероприятия. Планируется к проведению еще одна экспертиза, по результатам которой, уже исходя из результатов которой, уголовное дело будет направлено в суд. Задержка с экспертизами у нас происходит ввиду отсутствия надлежащих специалистов на территории Южной Осетии. Мы проводим работу с коллегами, в том числе в Российской Федерации, для установления всех обстоятельств по уголовному делу. Генералон прокурор банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон университеты студент Тыджыты Вячеславы марды фӕдыл уголовон хъуыддаджы фӕдагурӕн куыст кӕныны рӕстӕджы ведомствӕйӕн бантыст фыдракӕнды фӕдтыл бафтын. Ацы фыдракӕнд та арӕзт ӕрцыд ацы майы мӕйы. Помощи, оказываемой информационным, совместным информационно-координационным центром, нами проведено там порядка четырех экспертиз. Повторюсь еще раз, ход расследования он значительно продвинулся. Однако детали, к сожалению, я разгласить не могу, поскольку это касается непосредственно личности самого потерпевшего и может быть разглашено исключительно с согласия матери потерпевшего, которая отслеживает ход следствия, принимает активное участие, дает показания касаемо расследуемого события. Генералон прокурор ма радзырдта Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды факты фӕдыл уголовон хъуыддагыл. Уголовон хъуыддаджы архайджытӕ сты Михаил Саакашвили ӕмӕ ма 2008 азы августы хӕсты цы бӕрнон адӕймӕгтӕ хайад истой, уыдон. Они сейчас у нас объявлены в розыск, ведутся необходимые мероприятия. Дело не может быть приостановлено, поскольку оно живое дело, уже насчитывает более 300 томов. Признаются новые потерпевшие, устанавливаются новые обстоятельства, оценивается ущерб, понесенный гражданами. То есть это живое дело, с 2008 года оно практически не останавливалось, расследование по нему ведется безостановочно. Собаты Григорий ма радзырдта Уалыты Сосланы амарыны факты фӕдыл уголовон хъуыддаджы тыххӕй фӕдагуырд куыд цӕуы, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт фӕдагурӕн мадзӕлтты дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ сты, цӕттӕ кӕнынц азымджынты кӕронбӕттӕн гӕххӕттытӕ. Уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджытимӕ баст ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ сыххӕст кӕныны фӕстӕ нӕ зӕрды ис хъуыддаг тӕрхондонмӕ адӕттын, фехъусын кодта генералон прокурор. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Паддзахады сӕргълӕууӕджы цымыдис кодта ахуырадон уагдӕтты кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны мадзӕлттӕ. Ахуырады министримӕ фембӕлды рӕстӕджы ма президентӕн радзырдтой ног ахуыры азмӕ куыд цӕттӕ сты ахуырадон уагдӕттӕ, уый тыххӕй. Ахуырадон уагдӕттӕ цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азы райдианмӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы скъолаты ӕмӕ сабидӕтты, фехъусын кодта ахуырады министр Лолаты Аслан. Определенные трудности имеются, но так или иначе все образовательные учреждения к началу нового учебного года будут открыты. Работа с отделом образования, с управлением образования города ведется. Всячески оказываем поддержку, в том числе и в работе с Министерством финансов, чтобы финансовые средства в срок были спущены и все необходимые виды работ были завершены к новому учебному году. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта ахуырадон уагдӕтты кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ уагъд куыд цӕуынц, уымӕ. Лолаты Аслан банысан кодта, зӕгъгӕ, аттестаци фӕцис. Йӕ хатдзӕгтӕ президенттӕн бавдисдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Лолаты Аслан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ног ахуыры азы райдианӕй ӕркӕсдзысты ахуыргӕнджыты аттестацийы уавӕртӕм. Аттестация педагогических работников, в том числе и руководителей образовательных учреждений, Как таковая завершена. Сейчас Центром оценки качества образования готовятся документы, в том числе и распорядительные. В течение недели в министерстве соберется аттестационная коллегия по рассмотрению по факту результатов аттестации. Значит, фактически она уже завершена, мы анализируем ее. Как только документы к нам поступят в виде справки, мы полную информацию предоставим на ваше имя. Но вместе с тем, понимание того, что с начала нового учебного года аттестация, подходы к аттестации должны быть пересмотрены. Они у нас есть, тоже в письменном виде мы вам изложим. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ аттестацион мадзӕлттӕ ӕнтысынӕй уадзынӕн механизмтӕ саразын. Поступало много вопросов в ходе проведения аттестации, поэтому надо вместе с учителями, с директорами, с завучами вместе собраться и выработать механизм, который бы привели к тому, чтобы вот такого негатива со стороны преподавательского сообщества не было, не поступало. Что у нас с учебником по истории? Ведется работа между Министерством образования и научно-исследовательским институтом. Макет учебника по информации директора научно-исследовательского института Гагоева Роберта Хазбича передан Зарову в Северную Осетию для корректировки, для, скажем так, перевода с научного языка на педагогический, чтобы учащимся, скажем так, язык изложения самого материала был более ближе. Еще раз хочу озвучить сроки. В декабре месяце, по заверению научно-исследовательского института, макет учебника будет передан Министерству образования для его верстки, для того, чтобы мы ознакомили его с педагогическим сообществом в том числе. И если, скажем так, я уверен, что мы уложимся в временные рамки. По содержанию необходимо переговорить и с комитетом, с парламентским комитетом, с профильным, чтобы потом в дальнейшем у нас не получилось так, что мы книгу уже, значит, издали, а к содержанию книги потом появились вопросы. Предварительно надо проработать этот вопрос. Ахуырады министрады куыст цӕуы законадмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Ивындзинӕдтӕ бандавдзысты нысанмӕздӕхт ахуырадыл ӕмӕ сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕм кӕсыны ӕмӕ зилыны нормӕтыл. В том числе мы должны узаконить норму по уходу и присмотру учащихся в дошкольных образовательных учреждениях. Речь идет о родительской плате. То есть мы ее фактически узаконим, чтобы у образовательных учреждений была возможность законно, скажем так, собирать родительские взносы. Добровольно. Добровольно, да, согласно законодательству. То есть сейчас это у нас есть определенные проблемы в этом. Данная работа, она То есть, получается, родители сами предлагают, но законодательной базы соответствующей нет. И все проверяющие органы нам ставят в укор, что никаких законодательных норм по совершению этих процедур у нас нет. И в этой связи мы тоже, конечно, должны действовать в рамках законодательства. Понимание есть, необходимость того, что родительские взносы должны быть узаконены, она тоже есть. Наши образовательные учреждения испытывают проблемы, Алан Эдуардович, потому что зачастую финансовых средств на содержание зданий и функционирование, хочу отметить, дошкольных учреждений. Эти родительские взносы были всегда. Да. Но по факту, да. Они были, получается, незаконны. Абсолютно верно. И думаю, к сентябрю месяцу мы эту работу закончим. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕныны тыххӕй цы куыст цӕуы, уый фӕдыл хыгъд радта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео ӕмӕ Ногдзауты парчы хӕрзарӕзтады фӕдыл бавдыста проект. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис парк дыууӕ дихы акӕнын, сывӕллӕттӕн хъазӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн улӕфӕн хӕйттыл. Пионерский парк, вот, рассматривается два варианта. Распределить зоны. Это шумная зона, Так называемая игровая, то есть расширить игровую детскую площадку. Мӕнӕ херен придумана аттракционтӕ автоджизахан мало. Мы эти аттракционы намерены перенести в большой парк. Вахадак захтат шамесен ундерзона сеткена бахшенкена. Мӕ пионерский парк то мӕнӕ изӕры бошета мӕнӕ оше эд базаджини игровой площадка и все аттракционтӕ шамей мало. Горӕты администрацийы ма кусы Хуыбылты Валерийы номыл централон парчы хӕрзарӕзтадыл дӕр. В настоящее время идет совместная работа с сотрудниками УКС, тесная работа. Рассматриваются несколько вариантов обустройства Центрального парка имени Валерия Хубулова, а также парка Пионерского парка. Нам предложили безвозмездно передать несколько саженцев павлоний, они в горшках, можно высаживать сегодня же. Просто вот также прорабатывается несколько вариантов, какие виды растений мы там должны и где, самое главное, и где. Но те замечания, на которые вы указали, те поручения, которые вы дали, они прорабатываются, они будут исполнены. Хуыгаты Ромео ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр куыст цӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыныл ӕмӕ ма сын сӕ рӕзты кӕртытӕ хӕрзарӕзт кӕныны фӕдыл дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты уынгты дзыхъхъытӕ араст кӕныны куыстмӕ дӕр. Ямочный ремонт будет проведен, также будут облагоустроены несколько придомовых территорий. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд цӕрӕнуатон къамисы куысты фӕдыл, уӕлдайдӕр та документтӕ бадӕттыны ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ байуарыны онг дӕр куысты процессы фӕдыл. Газырты Стелла, Медойты Ренат, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ма абон президент бацыд кадетон скъоламӕ, федта Уӕрӕсейы Хъахъхъӕнынады министрады ахуырадон уагдӕттӕм ахуыр кӕнынмӕ бацӕуыны тыххӕй фӕлварӕнтӕ куыд цӕуынц, уый. Абитуриенттӕ тестытӕ цӕуынц цифрӕйон форматы, уӕрӕсейаг специалистты хайадистӕй. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны фӕдыл фӕлварӕнтӕ лӕвӕрд цӕуы кадетты скъолайы. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг уыд фӕлварӕнтыл. Президентӕн радзырдтой, зӕгъгӕ, фыццаг хатт абитуриенттӕ фӕлварӕн дӕттынц компьютерты фӕрцы. Цӕмӕй тесты рӕстӕджы къуыхцытӕ ма ӕрцӕуа, уый нысанӕн Уӕрӕсейы ӕрхуыдтой специалистты. Фӕлварӕнтӕ лӕвӕрд куыд цӕуынц, уый фӕдыл радзырдта ӕрхонгӕ специалист Даниил Корабельников. Исключена всякая составляющая подделки, списывания. Записывается экран, вот идет видео-аудиозапись, плюс к этому у нас имеется дополнительная обработка ручная. В Москве сидят преподаватели, днем, ночью они обрабатывают с тем, чтобы... То есть компьютер обработал, а компьютер, они за ним проверяют. Действительно очень объективно, удобно и хорошо. Президент аныхас кодта абитуриенттимӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта, фӕлварӕнтӕ уадзыны процессмӕ сын исты фиппаинӕгтӕ ис ӕви нӕ, уымӕ. Уӕ зӕрдӕ гыццылдӕр фехсайдта кӕмӕндӕр ӕххуыс кӕнын, чили кӕмӕндӕр сӕ бон у мӕдтӕмӕ ранчы, ахӕм истӕмӕ зӕрдӕ фехсайдта. Это объективно. Каждый вот себя здесь видит. При всем желании. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ахсджиаг у, цӕмӕй абитуриенттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕй фехъуса, фӕлварӕнтӕ ӕргомӕй ӕмӕ объективонӕй уагъд кӕй цӕуынц, уый. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, уӕртӕ сывӕллӕттӕ бадынчы мӕ сӕ экзамен завод кӕнынц. Ныййарджытӕ сӕм иууылдӕр кӕсынц. Видео куыд уынынц, афтӕ уынынц звук дӕр. Нӕдӕр джы искӕмӕн сывӕллӕттӕй баххуыс кӕныны фадат и, нӕдӕр искӕй баджиздаруны фадат и, мӕ чи хуыздӕр йӕ хъуыддаг зоны, мӕ чи хуыздӕр нысӕнттӕ райса, уыцы сывӕллон асӕвджын ис иннӕты разы. Ныййарджыты бафарстам, искӕмӕ ахӕм хъуыды фӕзындис, ома джы иу сывӕллонӕн гӕнӕн и йӕ хъуыддаг гыццыл аджизӕй дарай, мӕ сывӕллон фӕраздӕр кӕнӕд. Ахӕм хъуыддӕгтӕ иу ныййарӕг дӕр ӕмӕ иу сывӕллон дӕр нӕ фӕхатыд. Махӕн ӕппӕты фыццаджыдӕр хӕс уыди саразын, цӕмӕй Хоше лимиттӕн, хоше экзаментӕн сӕ хъуыддаг ошӕо раст куыд уыд афтӕ. Абон мӕнӕ федтой ӕз дӕр бузныг дӕн, хоше хъуыддаг чи рымысыди, уыдоны дыгей бузныг дӕр цы загътам. Мӕ хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй дарддӕр иннӕ рӕтты дӕр ахӕм программӕмӕ, ахӕм механизммӕ рахизӕм. Фӕлварӕн уагъд куыд цӕуы, уымӕ бакӕсӕн уыд телеэкраныл. Ацы хъуыддаг ныййарджытӕн ӕмӕ фӕлварӕнтӕ чи иста, уыцы къамисӕн фадат дӕтты процесс уагъд куыд цӕуы, уымӕ хъус дарынӕн. Гобозты Агуындӕ Коцты Аидӕ информацион рауагъд абон. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты схорзӕхджын кӕныны церемони. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй журналисттӕн хорзӕхтӕ радта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Хорзӕхтӕ райстой не мкусджыты дӕр. 2 июлы нӕ республикӕйы нысан кодтой националон дзыллон информацион фӕрӕзты бонӕй. Уый цытӕн абон Хуссар Ирыстоны президенты номӕй кады грамотатӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты журналистты къорд. Уыдон сты паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы информацион агентадтӕ Рейс ӕмӕ Спутник-ы газеттӕ Хурзӕрин ӕмӕ Южная Осетия-йы минӕвӕрттӕ. Хочется сказать от имени президента вам всем огромное спасибо за ваш труд. Мы знаем, что это на самом деле очень большой и сложный труд, много нервов и всего остального. Но сегодня мы хотим, чтобы вы улыбались. Ваши заслуженные награды здесь, и мы их сейчас уже вручим. Да. Ацы бон ахсджиаг бон у нӕ историйы ӕмӕ у Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады символтӕй сӕ иу. Куыд уӕззау нӕуӕзӕм азты, афтӕ ныр дӕр журналистты хъӕуы информацион блокадӕ тонын ӕмӕ фейкты ныхмӕ лӕууын. Нӕ журналисттӕн сӕ бон у ацы хъуыддаджы ныхмӕ лӕууын, банысан кодта Тыбылты Алан. Мы обязательно тоже будем награждать тех журналистов, которые ярко себя проявляют. Мам стыр бузныг иууылдӕр, спасибо за вашу сложную, но очень нужную работу. Стыр бузныг иууылдӕр. Республикӕйы цауты фӕдыл объективонӕй хъусын кӕныны тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон телеуынынады кусджытӕ Бязырты Стелла, Куыдзиты Азӕмӕт, Арзу Мамедова. Кады грамотатӕй та хорзӕхджын ӕрцыдысты оператор Гуыззытаты Сӕрмӕт ӕмӕ видеорежиссер Цыхуырбаты Вера. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Гуырдзыстон дарддӕр дӕр аххосджын кӕны Уӕрӕсейы, ома йӕм ӕрбабырста ӕмӕ йын бацахста йӕ территоритӕ. Ахӕм ныхӕстӕ арӕхдӕр райдыдтой хъуысын сыхаг республикӕйы политикон тыгъдады. Хуссар Ирыстойнаг эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын истори ӕмӕ Украинӕйы хабӕрттӕ нӕ уыдысты зонд-зонӕн. Августы мӕйы 15 азы ххӕст кӕны Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, ууыл, ӕмӕ информацион тыгъдад байдзаг алыхуызон ӕрмӕджытӕй. Цӕвиттон, Гуырдзыстон дарддӕр дӕр Уӕрӕсейы азымджын кӕны ныббырсыны ӕмӕ йын йӕ территоритӕ бацахсыны хъуыддаджы. Гуырдзиаг ӕфсӕддонты та ныфс ис, Украинӕйы фӕуӕлахизы фӕстӕ сын ӕппӕт фадӕттӕ дӕр кӕй ис фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхынӕн. Южная Осетия – это созданный термин коммунистами в 1921 году, когда они создали эту автономию. Историческое название этого региона – это Шида Картли Самачабло. Южная Осетия – это созданный термин и употребляется для сепаратизма. И моя семья прекрасно знает, что Россия – это наш враг. И везде, где будет Россия, я всегда буду вступать с ней в бой. Афтӕ хуыйнӕг сӕфт зӕххыты раздахыны проблемӕ фӕстаг рӕстӕджы арӕхӕй-арӕхдӕр хъуысы Гуырдзыстоны политикон тыгъдады. Ацы хъуыддагӕй уӕрӕх пайда кӕнынц оппозицион партитӕ. Фидӕнмӕ Гуырдзыстоны уагъд цӕудзӕн парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ лозунгтӕ бирӕбӕрцӕй сты депутатты бандӕттӕ бацахсыны нысанӕн билеттӕ. Ахӕм хъуыддӕгтӕ тынг ӕнтыстджындӕр не сты, фӕлӕ арӕхӕй-арӕхдӕр фӕлхатгонд кӕй цӕуынц, уый ӕндавы адӕмыл. Буквально в эти дни очередные, значит, заявления и планы деоккупировать в кавычках территорию Грузии, восстановить целостность и так далее, прозвучали со стороны ведущих оппозиционных грузинских партий. Как известно, значит, там сейчас происходят попытки создать оппозиционную коалицию, чтобы победить на парламентских выборах в будущем году. И попытки пока что они не слишком удачные, но вроде бы на текущий момент двум партиям, двум оппозиционным партиям, которые представляют собой сторонников Михаила Саакашвили, ему удалось договориться о какой-то общей стратегии, о какой-то общей координации. Я имею в виду, значит, создание некой коалиции с партией «Единое национальное движение» и так называемой стратегии Агмашенебели, значит, которую, значит, эту партию возглавляет Георгий Вашадзе. Ӕппӕт ацы политикон хъуыдытӕ аразынц иумиаг национ ызмӕлд. Уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ баивӕйынц ӕмӕ та ахицӕн вӕййынц. Ныр та дыууӕ гуырдзиаг оппозицион партийы цӕдис хӕссы Уӕлахизы платформӕйы ном, кӕд лӕмӕгъ, уӕддӕр йӕ нысан баззад ӕнаивгӕ. И провозгласили официально своей целью, значит, добиться вхождения Грузии в НАТО, деоккупации и восстановления территориальной целостности. Это все, разумеется, в кавычках. Значит, во всех этих процессах они рассчитывают на помощь западных стран, на помощь той же Украины, той же Польши и ряда других государств, которые сейчас находятся в авангарде борьбы с Россией. Нынешние власти Грузии они обвиняют в пророссийском курсе и готовятся как бы взять реванш и вновь прийти к власти в будущем году. Ныгуылӕн бӕстӕтӕ ххуыс дӕр ахъаз фӕуыдзӕн ӕвзӕрстыты фылдӕр хъӕлӕстӕ рамбулынӕн. Разумеется, все эти планы, все эти призывы и официально заявленные цели, они указывают на то, что очень многие в Грузии не извлекли уроков из своего собственного прошлого, они не извлекли и уроков из того, что сейчас происходит на Украине. И, судя по всему, они готовы, опираясь на мифическую помощь Запада, вновь пойти по пути эскалации отношений с Российской Федерацией, с Южной Осетией и Абхазией, в случае, естественно, прихода к власти. Козӕгты Юри банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт ацы процесстӕ дзурӕг сты, Гуырдзыстоны бирӕтӕ сӕ истори ӕмӕ Украинӕйы уавӕр кӕй ницӕуыл ахуыр кӕны, ӕмӕ Гуырдзыстон НАТО-йы скондмӕ бацӕуын ӕрбаввахс кӕнын кӕй фӕлварынц, уымӕн кӕй ницы ӕнтыстис. Но эти деятели, они как бы совершенно не учитывают текущие реалии. Все их планы, все их расчеты, они во многом опираются на то, что Украине при помощи Запада удастся одержать военную победу, захватить Крым, захватить республики Донбасса. Но, как показывает реальная ситуация, эти планы далеки как бы от осуществления. Все эти заявки, как бы все эти притязания, они больше носят такой виртуальный характер. Окончательное изменение ситуации на украинском направлении, окончательный перелом, он заставит этих грузинских деятелей внести коррективы в свои новые политические прожекты. Гуырдзыстоны раззагондӕр партитӕн сӕ нысан у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы территоритӕ сабырӕй раздахын, фӕлӕ оппозицион партиты та фӕнды хӕст расидын. Дыууӕйӕн дӕр ацы темӕ ӕвзӕрстыты у пайда, кӕд иутӕ дӕр ӕмӕ иннӕтӕ дӕр хорз ӕмбарынц, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз сты хӕдбар нымад паддзахадтӕ ӕмӕ бар нӕ ратдзысты се статус фӕивын, уӕддӕр. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 39 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 13. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.